Ньургуһун туһу көрдөрөр. Сүүһүнэн күлүмүрдүү оонньуур сулустардаах киэҥ куйаар дойдута ураты кэрэ көстүүлээх. Бу куйаарга уот кыһыл дьүһүннээх биир планета чаҕылыҥныы турара. Бу Марс планета. Уот кыһыл дойду дьэ манна баар. Сирэ-уота, кыыла-көтөрө, мала-сала бүтүннүү кып-кыһыл. Марсианка диэн ааттаах бу дойдуну салайар хотуннаах кини үтүө санаалаах, наһаа эйэҕэс, эппиэтинэстээх хаһаайка. Кини өрүүтүн киэҥ куйаары көрөрүн, сулуһу ааҕарын олус сөбүлүүр. Ол эрэн биир планетаны чорботон кэтиир. Ардыгар күн кэннигэр састаҕына сүтүктээн суохтуур. Ол планета аата Сир диэн, онно ордук биир сиринэн уларыйа сылдьар миэстэ баар. Сороҕор араҕас буолар, сороҕор маҥан, сороҕор от күөх уонна күрэҥ. Наһаа дьиибэргии көрөр, тоҕо уларыйарый дии саныыр, өр толкуйдуур, билиэҕин наһаа баҕарар уонна табаарыһын кыһыл хомурдуоһу ыытарга былааннанар. Хомурдуостан көрдөһөр. Бу миэстэ тоҕо дьүһүнүн уларыйалый? Аны баһаалыста баран билиэн дуо? Аны ити дойдуга сорох сирдэн олус элбэх кыһыл дьүһүннээх кыыллар көтөллөр, балык баар эбит. Ыл кэл, мин эйигин бэлиэтиим эрэ. Чобуккуйуом суоҕа мин эйигин үөһэттэн көрүөм. Хара точкалаах кыһыл хомурдуос мин хомурдуоһум. Кытаат этэҥҥэ айаннаа, элбэҕи билэн-көрөн кэлээр диэн алҕаата. Хомурдуоһа айаҥҥа турунна. Аны биир сылынан көрсүөхпүт диэн сүбэлэстилэр. Хомурдуос өөр-өр көттө. Сылайан-элэйэн тиийиэхтээх сиригэр сир планетаҕа дьэ тиийдэ. Көтөн күлүбүрэтэн күп-күөх сибэккинэн симэммит хонууга түстэ. Вау, хадан, ханна-ханна кадем. Вау, наһаа Хаһырдаһан ыаны кэлбэтэһин. Күөһүн ыраас дьиһин элбэһин. Эй, дьиз, сайын дьиз буода дэбиччи. Хомордоспут наһаа үөрдэ. Үчүгэйиин, барыта солун. Хомордос сынньанна, сибэккиттэн мүөт бөҕө сиэтэ. Бириэмэни билбэккэ аһарда. Арай үөһэ хантайан көрбүтэ, барыта күлүмүрдэс, кырыһыабай, онтон хараҕа саатта. Таһа маннык атын дьиси буода ааса. Оннук үөрэ-көтө хомурдуос салгыы олордо. Сотору тула өттө тымныйан эрэрин биллэ. Били көмүс дьүһүннэммит араҕас сэбирдэхтэрэ сиргэ түһэн, халлаантан маҥан кыырпахтар саккыраатылар. Тула өттө муус маҥан, тыбыс тымныы буолла. Тамнахтыын таһаттанным мен. Эй, сэр, кыһыт дьиэни бүтті. Башча тымныы ханна барыахпыный? Били бииргэ оонньообут хомурдуостара «Кэл, кэл, утуйуохха, бу маннык тымныы кэмҥэ утуйуохтаахпыт, сылаас сиргэ саһыахтаахпыт» дэстилэр. Таастабын кытта утуйуом. Хомурдуоспут уһуктубута, чыычаах ыллыыр, көхсүгэр сылаас биллэр, мас быыһыттан хостонон тахсыбыта күн бөҕө тыкпыт. Араҕас сибэкки сыһыыны биир гына үүммүт. Сир-дойду көҕөрөн эрэр, салгына ырааһа, минньигэһэ. Ээ, сөп саас кэлбит. Наһаа кыһалай. Манна кадамын наһаа элбэһи билим. Бу сиргэ арыахха эһин түөрт кудалытар. Дьиит кэннилэринэ ааттара эрэбит. Хозяйка тиийэн кэхсиэн да буолла. Хомурдуос барар кэмэ тиийэн кэллэ. Кини сорудаҕын ситистэ, элбэх мал-сал хомунна, сибэкки кэһиилэннэ, айаныгар турунна. Бу сиргэ хаттаан кэлиэн, олохсуйуон наһаа баҕарда. Түргэнник айаннаан дойдутугар тиийдэ. Марс планета хаһаайката доҕорун хомурдуоһун көрөн наһаа үөрдэ, кууста, уураата, сонунун наһаа сиргээн үөрэ-көтө иһиттэ. Дьэ кырдьык мунаарбыт боппуруоһугар хоруй ылан астынна. Түөт дьүһүнэ уларыйар, аттаах, дьикти да дойду баар эбит. Онуоха хомурдуоһа санаарҕаабыт курдугун көрөн ыйытта: Доҕоруом, тоҕо санаарҕаатыҥ? Дьиэҕэр кэлбиккиттэн үөрбэтиҥ дуо? Ити уоллаһына, ити уоллаһына сир планетаны наһаттаттаатым. Анна элбэх таһыттаннанным. Арыхха ыраастык кудайаадын. Тэдэ урыахпын наһаа Аны эн кэдьиһилин этэ дуо? Ээ, сөп өйдөннө. Доҕоор, сөбүлээбит буллаххына барар буоллаҕыҥ дии. Үтүө дойдуга олохсуйуон. Миэхэ күлэйдии кэлиэм буллаҕа дии. Хомурдуоһа наһаа үөрдэ, хомуна охсоот сир планета диэки айанныы турда. Көрсүөххэ диэри диэн хаһыыта иһилиннэ. Ол онтон ыла сир планетаҕа хара бээтинэлээх кыһыл хомурдуостар олохсуйбуттар. Ааттара ким диэний?